Selamat. Tohasu 18. Pasal ikan. Oh. Ikan. Kau tolong kau kelok. Selamat pagi guys. Kami sereto ngagai sungai eh nanga nanga sumpa. Nanga sumpa batang ai Lubok Antu. Welcome to channel Manggai Ngusai. Pagi ini kami kenangan sumpak uh, seramai 24 orang menggunakan longboat. Ah, selamat gang. Where you go? Where you going? Where, who is me? You go to swimming? Buka apa bawa kita ada teh? Bisa teh? Sampan kita berang. Udah. Bawal ha. Ha, ikan ambil ikan bawal betul nya? Betul tak? Ha, betul. Kita kini matang. Naik. Yui. Hai. Say hello. Say hello. Say hello. Ha. Ngai sesat dalam hutan? Ngai sesat dalam hutan? Ah, takut tersat. Tadi terketok dah tu ada. Nama buat deh. Proses simpan barang dalam perahu. Berapa itu perahu? 6. 6. Oh, Jepun ke ya? Jepun ya? Beli ku tahun berapa anda ingat ku? 3000 je. 6000 lebih tau. 7000 lebih, 6000 lebih. Ha. Ambil gambar kita. Oh, ambil dia. Masuk dalam tiup. Kami kat Kulu. Ha? Akan dengan sumpah. Sumpah. Oh, dia tahu? Oh. Nyak kalau kami isi 24 ekor. Tak nyam nyala deh semua nak kalak agak ko. Nah, lah gagai, lah dan orang gagai orang belah rumah panjai. Nak langgang ai dia ya. Orang gagai oh. kan. Berapa tak kita nak dai? Tak ni lagi. Tanya tanya bahasa lagi. Oh, tahu tu jauh sikit tunjuk bahasa ya. Ni gagai deh, ngai pun gagai deh belah rumah panjai. Tengok dia cekik tengok. Dia kubur dia. Ni. Dia tempat dia kubur dia. Dapat sedia aja. Dapat sedia aja. Dapat sedia aja. Ah, nanti atur dulu au. Nanti atur dulu besar yang bagi tambah-tambah. Ini dia tidak ya, bagi-bagi dia. Lapan kue. Awak-awak dengan kalau berat ya bagi-bagi. Kita kutak. Awak. Tubuh saya bagi met bagi. Anak tubuh besar besar. Anak buah besar. Bagi-bagi. Oh, oh, ini yang Oh, tu ke. Morning. Tambah lagi tu ke. Kecil besar, kecil besar. Ini aku. Dia aku kena. Nini tu ah. Topi merah ya. Ni topi merah. Topi merah nya. Oh, ini tuai nya. Okey. Kita tiga dia. Kau lah tambah lagi. Life jacket jangan lupa pakai. Safety. Okey, hai lah tak. Ya ya. Okey. Bukan ni turun. Wong. Man man lai. Ha, sila tu dulu. Dalam biak aku tu. Dalam biak dai, dalam biak dai. Eh? Proses berbagi-bagi penumpang satu perahu ada empat orang, tidak boleh lebih lah untuk keselamatan. 你你坐那边吗？你那边，你刚才是跟那边，阿妹。 Agak jauh atau? Manu. Kita baru sampai Nanga Engkari. Dari kiri saya adalah Nanga Engkari. Manakala jalan terus adalah pergi ke Batang Ai. Ini berselisih kait dengan orang yang dari Kota Ulu. Saya nampak ada dua orang Mat Saleh dan dua orang anak. Mungkin mereka balik daripada Sungai Tumpat. Itu dia lagi satu dua perahu. Ini adalah perahu yang ke 5. Kami yang di depan sekali. Kadang kena berhenti dulu menunggu bot-bot yang lain. Masih jauh ketinggalan di belakang. Sama kita ngantik orang nyin. Oh, ngantik tidak nyin. Jauh tinggal. Berhenti dulu kita. Ai ni cas lo. Aus. Ai ni ni cas lo. Aus. Kami terpaksa berhenti di lokasi ini. Tunggu lagi beberapa perahu. Ini perahu yang Nombor 3 akhir. Ujung sana ada dua. Laju kita tadi putung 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 ya. Tu dia laju tu. Oh. Oh ya. Siko ke, siko ke. Bisi sleeping ba dalam bilik aku tu. Jalai sukat toh. Oh, netek pia. Okey guys, kami datang di sebuah klinik. Klinik nama tu? Klinik dengan dulu. Ah. Rumah sekolah. Oh. Mana kayu-kayu yang tersangkut terapung tu. Oh. Oh, amat tusah nengah jalai tu. Enggak boleh perau ke tu. Ulih ke begadai-gadai. Penuh kayu, penuh kayu tu. Lepas rintangan pertama ekspedisi ke sungai Nanga Tumpak ada resort di sana. Akan tuan tinggi ni ditu no. Au. Kita betepiang nya. Aku ada ikan. Anu min ke ai tu. Okey guys, sekarang sudah pukul 10.30 kami berlepas daripada JT tadi pukul 9. Sekarang lebih kurang 1 jam setengah perjalanan. Masih lagi belum sampai di Nanga Supak. Di depan saya ialah orang rumah kepada pemandu ini, jadi dia sebagai pembantu. Mesti batu. Dah kita. Ada buah nah buah aku baru aku dia. Baru dia. Ha baru aku ya. Ya, ya ketua balai. Ha balai, ya ketua balai. Dini kita din batek. Jaraknya kita. Oh. Datai dah, bot. Bedah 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 bedah. Dau ke kare. Dau. Nama berhenti di kare? Hah? Jalan dulu. Oh. Oh, berhenti. Cepat ah. Okay. Makan. Kami sepasa jalan kaki guys. Disebabkan ada batu di depan tu, jadi kami jalan kaki. Ini adalah laluan yang digunakan untuk orang yang nak ke Nanga Sumpa. Tidak jauh, dekat saja. Au. Cari, cari, cari. Oh, patut motor kita laju. Marina tu. Ya, ya. Ah. Pergi kenya bos. Alas sedang, alas alas tiga. Site ya tak boleh laju hari perahu. Ah, perahu site. Perahu ya. Tapi ingat tu sikit laju ke ya? Ya, ya laju deh. Ah, laju ke hari Yamaha. Apa? Iya, trip buka ya. Ah, trip buka bayar. Iya, nak nemu aku kita. Nak nemu ya. Agak trip baru kami lah. Ya. Mana ya dah? Tapi tok ya sampai lo. Oh. Kulo lagi nyamai ke te bisa dua pernah, dua pernah kena. Aku kan bedak orang lajaknya. Oh, mudah. Ah, udah agak pulang hari ini rumah orang dia. Wow. Ya, gua tahu. Hanya agak pulang abang hari ini rumah orang dia. Abang ai kena. Ngena lah. Sama lah buah aku mandai ke. Ganti pasu. Ay, batu. Ai, saya ni pun nak lagi. Darat baru. Balat suah tu. Main ditu, main ditu. Maya. Ya, Kak Matri. Air pakai cetek lebih kurang 4 kaki, 3 kaki saja. Damai. Selamat angin. Tu dia guys. Amat ulih nai nya besai ditu. Datai kitai? Oh, datai. Okey. Kami turah sampai di Nanga Sumpak. Welcome to Nanga Sumpak guys. Inilah hubungan kami tadi. Oh. Okey. Tu dulu. Baru ulu jalai ke? Ulih. Hmm. Yang. Nghe, cái jauh ah. Oh, semua ya. Aku mai aku jauh ah. Ya. Ya. 那天我有去，我朋友，我朋友 Cay. Như tỷ làm. Như tỷ làm. Tuan, sudah aja deh. Lagi lah bagi cak ha. Ah, dia ngatu ah. Kita kan jadi ini kan jadi. 15 minit Oh, lagi lah. Đọc lần nhé. À, sửa con trâu không ạ? Oke guys, inilah homestay Nanga Sumpa. Kami baru sampai di sini lebih kurang pukul 11. Pukul 9 daripada JT dan pukul 11 sampai sini. Siap dengan punggah barang sekali. Berapa lama udah nggak ya? Baru start tu start. Oh. Start dia bedau lengkap amat lah. Dah lengkap amat lah. Eh, dia lengkap amat dah boleh. Nama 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 sitiknya dah. Yang punya pinjam tu aku kerja. Oh, nu dah kerja. Oh, aku kerja bulan dia. Oh, deh. Oh, tu ngagak di tok rimpu. Tu ngagak aku aku. Oh, tu nya. Jadi aku tu alu register dengan motor. Jadi nak dia kacau ya. Ah, lalu cak kopi. Cak kopi. Minta ampun okey. Oh, okey. Minta ampun belum kerja berdagang tu. Oh, steady. Baru start. Steady, steady, steady. Tinggal nak boleh lengkap lah betul agak. Bukan lengkap eh, semua bisa kan? Lengkap ya. Yang kita tinggal eh. Kita pedak sebelah je. Yang orang beli yang A orang ya. Oh, ya. Anak dia beli orang sebab. Pilih yang. Ya ke. Kopi. Kopi, kopi. Kopi tak makan. Oh, hay à, cho biết là không kia mà ở trong đó. Hari tu kena hari bulan bapa kami datang Ya. rumah ini. Angkat dia berjakau kita angkat. Dia berjakau kita angkat. Ada cakap tak? Cakap Dia berjakau angkat berjakau kita angkat. Aduh lihat ni. Okey berjakau kah? Ha. Okey. Bah. 1 2 3. Ka. Jakau dah. Cakap. Siapa Joko? Dia berjakau. Itu tuai rumah tu Joko betul. Oh. Udah punya malam lagi. Dek ketua kita eh. Aku nak lihat aku. Aduh kita eh. Tuai. Dia gua je. Okey. Tuan. Ha? Tuan Thomas. Nanga Sumpak nama nama tu? Oh, Sumpak. Nanga Sumpak. Eh, Sumpak. Sumpak. Oh, diam deh. Nya video. Oh, video. Okey, selamat tengah hari ngagai bala ke bisi datai ditu. Jadi kami ari team Corina ngucapka terima kasih ngagai sapa pemilik resort tu? Dugat. Ha? Dugat. Jugat. Jugat. Aya Konsula Jugat. Dia udah meri kami special prize ke manah. Okey, untuk makluman semua kami datang daripada berbagai tempat lokasi ada yang daripada Kuching. Siapa Kuching angkat tangan? Wah, Kuching, ada Kuching tu. Ai Kelili bisi? Bisi. Dari Badau bisi. Badau bisi. Okey, kebanyakan kami sini daripada Kuching dan Air Kelili. Ini pertama kali saya bagi saya pertama kali mungkin orang lain banyak kali lah datang. Okey, hari ini kami baru sampai bertolak daripada JT lebih kurang pukul 9 sampai sini pukul 11, 2 jam. Jadi perjalanan cukup menarik. Okey. Okey, okey. Okey, terima kasih.